Techiman Prince ascend strong one in Ede ama eye Captain Azule eye Ashanti hine Otumfuor 62 ono so agene de e wo na busia mesre so be so ahye wa like wa comment ama foforo so enya bi ahye monsa mo Europe ni America na pese won send sika wa dofu bi Ghana ni say ana busia fo yi opese won si da bi ma na be send sika e de abanko ade a obetimi ayizi eye send wave money transfer app no na wo de ascend say ye mobile money wallet so anase bank account so na wo send ani nyina no ubetimi ayuzi kan na chane say all network so ubetimi de ascend skay ebusia wo send na person first transaction we nya $20 free dia ene na chese we use a promo code JSXM2 we use our promo code your first transaction no ubenya $20 free ebusia wa anim si ya na ete say ye Techiman Prince wa ba be kasa didi asantefo atem e de wopem so de nyina e kan ho no ene nam so ma Captain Azule omu enzo so ebe reply Techiman Prince na ebusia after say Dormahene osagefo odi the birthday we ye nyina so te say court ehwehwe ne denden de omu kire mu omu hu no e ma che say wanted be circulate we media ne so na after sa birthday no ena Techiman Prince wa ba be granti interview abusia wo kasa say the Ashanti for ye nyina propaganda ena omo ye de omo ye na sa wanted a chese omo declare na so opem so anase lawyers ne judges e de ba beto abontin se Dormahene aye wanted sa wanted no omo anya free ne so dia ene between Bono ene Ashanti na busua wanhwe ya ebeye wo na sei ene o kire nsem na mi bisa Ghana for se why ye mmene no why ya kumasi fo nkura ne kokuduanom beto a be dwabanum say why wanted a be penache no okay me can say am obi ehunu bi na no a day ni doctor o say ade ya adwuma badu high court judge odini birthday aburufo nyina ye ko pie ho o hwe men tuturu ya o say ade ya ko fia me obun champion de akwa aka mu pie sie ene me kan be wi so ye me dey am ye bunu ni me change me ho o kapena be wu doctor di ni birthday ni nyina na bet media so say ye friend say ye settings bra nti wo wuzu a bia hunu se wo wu umu ye so bia hunu mi aketo abefre Prince ono so wodoma oto 2025 Land Cruiser modern ode beche osiadeyo doctor ajima badu wanso wa ne cake obetwam nko akra o ma no 10 billion ade obi asigana mini asem turo ni wo hunu bida kokudi asoro wo di birthday nya atopo no obo osa no ho na ne kra de wanya din ba akwa aka no be friend kumasi Jack Chai gogudia kumasi Jack Chai tun kraifo eti sa seme abekeke nyina wo propaganda ma kan de bia asantefo betin kotonkoto nyansa bia nim ya bunufo ne ye namunyansa nti ye kan asem bia ye kasi asebo so doctor di ni birthday hwe nkrofo be ya bebe ye ma no hwe man ni nyina ntuma wo chema be ntade mpaboa ne de okeka ho adan ne be santo wo se be dwobanum se doctor why want ana be penation me ka kire Ghana man ya buruchirefo nyina se wonye nokore wo propaganda so ye nokore be penation nka ne birthday ya be de be ko 7 no pe be kwa macho man for de be mano be 7 no intro we free fa nsam kike huni we free abeka sansemu adani belief kro onko no onko 7 no wonsi wow we na de chia ne president mama Ghana nyina president okọ osado ya ajumo baduo ko chia no na bia be penache no one ne we ayi national chairman adani wa ne nka benya no wodjuma na benchi no abede ti media so be good intro be kansema kese minia se wutie mi ya me ka kire kumase fo nkura ene be bloggers because ye nimbe ye ne be hia ye awrade yankopon nipa ye nse nipa nka bo se we be ye bola so nipa
ana be prekumba be ponchema nyan yakure bia wote ayi spade twitwi pongose obiena no a sebe osiade ya adwuma badu akwase a oye preko oye krama ba otise mene be kabi kire kokudu apena bensu na no be beto ya mpia de bokokudu yi be di na temi wese ba sore bensu se bi di yi oti tuntum so oti buru so oti yero so wo komodu dade bi di abeto ne nchen se be freme oti kokoso na bi a woti kokoso wole wo sika wudidi ada ni jonki fon kon di bedi wochi na baba kama bedu ni bi ne atade papa kura bentimi sebi bentimi to atade kura odi $200 bentimi to papa kura odi $100 ene o ka chezo onkoto chain aye $1,000 abuse owe yanso honum eno de eye captain Azule enso edie ema na abuse wono de wadi natam wa ye ne pasapasa esan se abra captain Azule eba be ye interviews anaso oba beti on social media so ebe reply Techiman prince no be ka se na bansiri bi eda na se ne honsem no okeka bebre na ne no ena eye Techiman prince so aba be kire ensemu na abusua wo kire mu a captain Azule eye wini na empu wo ni captain Azule se efi na ekwei onka na se bim esan se bebi ono level adunu enye ho ena Azule level wo na abusua kire mu o se Azule eton wi ewo tenka yensusu ye nyina nim se kumase ade ka tenka de a winim ena mensu minim na abusua ensem de waka bi pa me nekura me ho efi no what is ayi Azule akoya ayi ni papa wi amponchi mpato ma hunu ni de on sa akwa bi bele be frafrani akwa bi be friends money captain oh what to we what tinker because na juma no Techiman na wo de utie dia na juma no mene nya Techiman juma na obi a wo Techiman na wo kotena tinker kakra bi ko hu wi a wo le nam toto nya majuma biem usu wa juma ne wan toto na ma be ko wi amponche ne nkraman akoton Azule se hwan yo me ka kire me nya wo size ne me enya wo tipan ne me we da brabo metima hwe sa won to da Nyankopon be frɛ nti wo ne me ka we ama watie bi on fa me empa ha because bi a wundare hu fi ball asuni power there bi akra hu se me waste me time na me fans be di matem me waste me time or sa stupid idiots or go bitch oko abisa krofo sa akwa aka borofo tantan bi ase de say be kire wase because we are treasure kro atwa hu Koko 0 se Chiramantin 0 wala ni the captain na obi a unim 0 o de no ko fa sa captain manu umba me ka bibia ma me nso so da because sa na me timi hype so me rate me ho down with me level me rate it down ma me fans be di matam dodo sa de ne principal asuni we bia odam ponchi buom oda aponchi asa be bonu punum be furu an ba yina ko to proko damu ada no me waste me time on sa stupid idiot you chama yo sa Azule o se frafrani o atutu chichiga o me kam o hunu praise nyo size ne me kura nyo tipan ne me be wiase ne kura ma ye me hu fi Azule an se wo de ko party o me le maye me hu fi me praise maye me hu fi enne Azule wo de be ko party hwe bia wo di bia tam se no hu fi no kankan hwe wa ka se hwe wo a wo di to a camera si uso de twawo ofi onka masem bia ma me kra me ma respond bia me timi level so dodo ntimi onka masem bia na maso so because kronfo ba aponche ba dwan kutre wo tantare o me buru kasa wo yeye nyame de bi obeje gbegbegbegbegbegbe da bi me kanyansa kire wo ne bra na me ma odwuma nye na me ma osika nidi
na me ma bi na fa hwe obusua na jawi ni saa kro no mponche ne nkrama a wiwi abodega ni de nka woti dwom a wotwitwa nkrama na moton krofo ba jachai ka kire onkwae wo ya jachai Ghana fo benim mianu ma be yaba jachai kokudua kuma se yene jachai ti obie na no bia ole ti wo re media obie ma no bia sunya na media nti be friend jachai koku jachai ne kwaku next time me change chacha me magusiri ala no muntu mu hofusa me ni dwane ahantan ne mu ye kire abunufo sa me ba ku me chen apimo it is a man hwe mu kasa ye ne wane a uso me tie kura mu kasa bia o aya me pen se jachan kuma se hene kwaku gusiri ube pia be kasa o kasa penam de respond ya beto na se wey ene nsem a wode etu dwana bu so wie no ba be kirim se asantefo ena afa yo opemso Otumfuor se itu otoso mienu mo e de aba beto social media se Dormahene aye wonte na Dormahene akwakosie court hwehwe doma police hwehwe Dormahene akwakosie ni ade wom o se Dormahene onko ba bia owo eye doma akuro duanim eti se mo hwehwe na mo mra na se mo ye mema so asa ye soje so ye police o se mo na mo se mo ye hwan yo mo mra na mo ba beto mema wo na busua wa kire nsemu bra ba ko so di bia to aso na nsemu a mo ka no obu kire mu a kyese asantefo bi kura sabi eba eye bono ene ne patam eba gisikadure nsem de omaburu bi so pa ye yentie wo na Dormahene oti doma onko bebia owo Ghana onko bebia opon adwuma besiri kofie nti bia le be penachi na mesini hu kwakudua na ne nkora propaganda ne be yesa ne ma me da mono abekeka ne se court pena na Dormahene achi no na why wanted why you say sese baby amudi aduru ne na Dormahene ono he high court judge aside na konwa ne odi ene dom de order ba no nyina achi osane ya judge owo nimde in fact se hunya nipa bi sa wo hukuma se wo ama na di wo so ama na de nyoma atoto akwa mu ama kroma nyina ho ato no nipa bia ne wo kromo bia ho ato na nka mo ni ba pa nso sanse wanya bi sa anti a woni bra wo bie wano a nsem hunu ene nsem ne enim ne ho keka wani epe Dormahene achi no nipa ne be pa na achi bia no ne record enya record e was a president every city no enso his excellency John Dramani Mahama na no obese ne ko ene ne ko hyae on the party chairman Honorable Johnson said you get ya be nyina be kokochia no na mpacho nipa ne why wanted esi dem ma mampanyini mu akochia no ma onu so ne nsem ne wonu mu no o ka kire mampanyi e ma mampanyi so tie na so pam won nsem ne ho kekan ye ya trasa nsem ye de ne ye pese ho kan se ho ba won ka mamre ene amane ene abakosem ebe ne ye party o enye concert party ne ho ye yes I would this year betwa because who dey who who kra who sua free ha na who dey akọ da bia make asem we da bia obe na asantefo bag say be na nam ha be tete mala ma jiri skadu opeti kadu adi wonte sa fantini aba wonte sa chimni aba this asantefo ho ane ho ba ani bra ni ahya wo manti da bia ho opeti kadu Huntimi fa won to that one day say pekwada ntimi de make atira wo Ghana for ne ba be wa ma no ni nyina no na Dormahene na no di birthday party me nyina e ko obi e kota na chi owo in fact obo president amana buma na he kura aka ho enti eno ne yawo ya he dia ene wo be ka propaganda nsem ya gu enkosi aga na Dormahene doctor osi ade yo osajefo ajimambadu Dormahene be manu a oya ho bibia ntoro na bibia so ni wo betima ntoro da wo wo ye bema a wo ye bema a wo jiri wudi sa wo ye bema
Who they try? Bibi eni ho. Na say business say the way ene ne ekoso e wo Bono ne patam we ne nsem a eye Techiman prince wono so after said Dormahene di ni birthday we ye no onam social media no so ohun say ye declare Dormahene wanted na no so aba be che na adwana so abaye eye Ashanti fama bi aka eye opem so atese busuan wodi nanim aye from na nka ye de ye nye de ye mpen sa busuan be drop you decent comment comment section wonum e de ama me share video Emma afufuro enya bi enhwe wa subscribe what notification bell all ya upload video nso a wanya bi ahwe aha ya land media Ghana midin the Atre Bruni.